Hello, ripengrang, rimchaksotaimo, da·al salni video-ona rimchaksotaia. Indakemung da·alde gimikko aganatna skangko na·simangna talatenga. Na·song ia chosmako ganana angko style dakani chanchipanabe. Anga mikron saenga, mikron sani gimin anga chosma gane dongengamo, mikron sa sal ding·ani chakna man·enga, mikron sani gimin anga iako gane dongenga, uni gimin style dakani chanchipanabe. Dakemunade da·alde na·songni video, ia video-o na·simangna ge·a aganatna sikenga. Ia NS Sangmara maina manchan angko mikbua, angade ma·sijaengjok. Ia NS Sangmani angko mikbuako angade ma·sijaengjok. Ma bini a·jong buchumarangko, a·jong nomilrangko, rodilako jikgipana agane on·ana mikbuama, ukon angade uijaengjok. Angni cover video ka·arangkoba, chrokarangkoba nirikkote, am·rikkote mona goerang roenga. Da·o bini angni chrokako gogipa video-ni clips-ko anga na·simangna mesokatgen. Na·simang joljol niangna gita man·gen mo. Maina manchan mikbua ia NS Sangmara ukon ma·sina man·jaenga, dakemungnade bini angko nidikemina bini goa dakgipako anga na·simangna angko gogipako anga mesokatgen. Indiba bia gooba anga siba sija, goaba nangaba nangja, bini goaba anga na·simangna da·o mesokatgen. Na·simang niangai. Man·jane.